gakinyami canke iki mugabo byo biragutse. Ivyo bisagara ministere ya Yesu niho yakorekera. Igihe kimwe yari Kaperinaumu aravuga ati yewe Betsaida yewe Korazini muzobona ibara. Yewe Kaperinaumu muzobona ibara. Ngo kuko ibyakorewe muri mwebwe iyo biza gukorerwa i Tiro ni Sidoni, iyo biza gukorerwa i Sodomu na bugingo n'ubu abagize gute abakiriho. Murazi ubu butumwa uwo bujana nko muri Arabie Saoudite akabuvugirayo, murazi abantu bokwihana ingene bogana. Uwo bujana nko muri Yemen aho hose ndiko ndababwira n'ahantu atazina rya Yesu rivugwa, za Bangladesh n'ahandi abantu bokwihana. Mbega bagiye abantu bakeneye ubutumwa, ariko wowe ubwumva misi yose bihana byakunaniye bifata nk'ibisanzwe. Ibi bintu niwabifata nk'ibisanzwe uzobona ibara, kuko hariho abandi bakeneye ubu butumwa. Ubu butumwa burazimvye bantu b'Imana. Imana ibafashe, Imana ishimwe ko twibukijwe ubuntu twagiriwe. Ubuntu wagiriwe ntubufishe ubusa, ubuntu twagiriwe ntubufishe ubusa muntu w'Imana. Kuko igihe kizogera ubaza uti mbega ko wari waragiriwe ubuntu kumva ijambo ry'Imana ryakumariye iki? Ntacyo dufise tuzireguza abantu b'Imana. Ntitubigira imigenzo rero nk'ayandi madini n'ikigoyi. Amenya ko wagiriwe ubuntu, mu buntu wagiriwe ntubupfishe ubusa, wezwe utungane kuri gito na kinini, aho inzamba igiye kuvuga ntuzusigare mw'isi. Imana ishimwe ko ubuntu twagiriwe. Nuko tugiye gukora igikorwa cyo kwiterera. Murabona dufite ibikorwa byinshi cyane ngaha, ngira mwese Imana ishimwe. Imana yadushira urugomero ahantu mwishikira abantu bose babona. Muzoze muraca kuraba urugomero hajya. Jewe nshitse n'imbere yuko nja mu rusago mbanza guca kuraba urugomero aho rugeze. Mbega mwarubonye ishengero ry'Imana? Mbega mwumva twoshima Imana? Nukuri twoshima Imana. Murabona ko ibikorwa biriko biragenda neza, ariko ibikorwa ni byinshi cyane rwose. Nico gituma twagomba gutanga twiterere, kandi twiterere muntu w'Imana. Nukuri tuyikomeze kuko ibi bikorwa ni twebwe nyene bo kubikora, nta bandi. Hanyuma ikindi nkuko nababwiye, gukorera Imana ni inyungu zawe. Gukorera Imana ni inyungu zawe. Imana ntikorerwa n'umukene. Mbega Imana n'umukene? Bugiye gusabye kuyikorera, nababwiye ngo ibigomba kugira gute? Ibigomba kugira gute? Nk'ubu twari kuvuga ati yemwe abantu mugomba guhezagirwa. Turaba abantu bagomba guhezagirwa ngaha. Turaba abantu bagomba guhezagirwa. Nukuri Imana igomba kuduhezagira abantu b'Imana. Imana ikubwiye igikorwa cyayo ibigomba kuguhezagira, kuko Imana ni boss, ni patron, isi n'ibiyuzuye byose ni byayo. Muribaza abantu b'Imana, Imana igomba kuduhezagira icije muri twiterere no muri bijya bindi bikorwa byose. Hanyuma dukorera Imana umuntu wese bivuye ku mutima. Hari umuntu nigeze kumva yarambwiye ati ariko pastor, ariko namwe muri Pentecote ati namwe murakabya, ati ariko by'ukuri mukazana amasandu 5 ku munsi. Naciye ndamubwira nti ahubwo kuri jewe icyomba bakayagwizana 2 bakazana nka 10 kandi yose kaza ndashiramo. Icyo umuntu abiba nisho azogira gute? Nukuri cyo umuntu abiba nisho azosarura. Kijya ukoreye Imana umenye ko Imana yandika. Ego kabisa. Asangwa ungurifana ntubyibagira. Mbega Imana yoye. Icyo umuntu abiba nicyo azosarura. Muzoze muratsitazwa n'ibikorwa by'Imana. Ibyo twataye mu isi y'imburakimazi nibyo byinshi cyane rwose. Je nibaza ko mu madepense menshi ugira, nibaza ko ayushira ngaha ariyo make. Siko bantu b'Imana. Mu madepense ugira, Emmanuel, brochette bisigaye igura ngaha bingahe? 5. Murumva brochette igura 5, ifana nayo 2,000. Ibaze kugira uje kwa Manuel utanga 7,000 n'imiburiburi. Murumva abantu b'Imana, sinzi ko hari abantu nka 50 ngaha baza kuzana 7,000 ngaha. Sindabyibaza.
Yesu abafashe, Yesu abagire neza, ntitukazimire bantu b'Imana. Icyo umuntu abiba nicyo azokwimbura. Nukuri Yesu abahezagire rero. Reka duhe kaze, bavuze ni muri ya kangahe? Murantunga, murabona ndacari mushasha hano. Sindamenye ingene muremera zikurikirana. Ari iya mbere, ya kabiri, n'iya gatatu, n'iya kane. Ubwo nayo twoyisengera Imana. Yego cyane njyana izoboneka, haboneke n'iya gatanu. Siko rero. Nuko rero riduhe kazi umuremera ya gatatu abariza guhimbaza Imana. Turabaye kazi.